Nangwa ka nkibasiimire. Turi abeebembezi baingi omu site omu. Twineho na ba members ba paramenti bashatu. Ndi meeya wa site, nyine ba mayors ba divisions babiri, nyine ba councillors baingi, kwonka okuguma nimukimanya ngu niinye ndikukora byona nikiba nikimanyisa ngu muunyinemu obwesigye bw'amaani. Eky'aha muheru, niinyenda kubamanyisa ngu esente gavumenti ezitaire omu bajeti Kutandika na n'Okwamunaana, Okwamwenda, turiyo nituza kubakorera orutindo rwa Katete. Orutindo rwa Katete muhuumure turiyo nituza kurukora. Twatungire okumanyisibwa ngu nituza kutunga biriyoni itaano n'obucweka mushanju. Mbwenu mwehangaanemu kakye. Haza oku muraayehangaane n'oku, nimmanya ngu mwija kushemererwa baasebo na baanyabo. Mushemererwe gye, kandi ou araahurire yaaremesibwa yaayenda ebe eby'oku, okozese karinda bwomeezi. Yes! Aba n'abagyenyi bakuru turikubaasa kubazinisa munonga. Maze muteere engaro za Kakyebezi, engaro z'amaani munonga. Ekibuga kyaitu akihindwire kiri aha mutindo, nitukuratira Kampala hati omu ihanga. Turekye kuteekaho Kampala tukagiihaho. Of course Sipiika waitu akwakiira tashobya webare munonga. Niinyenda mbahe edakiika emwe ibiri bagambe baturamusyeho batuheereze obubaka burungi then tugumizemu n'enongo. Tikwo? Ka baturamusye edakiika nk'emwe ibiri ka mbanze na Sipiika waitu then abanze anyetere Meeya waitu. Thank you so much Sipiika. Team Mbarara City oye! Team Mbarara City oye! Mbarara City oye! God bless you, fresh my brother. Rar! Yes, what up, what up, what up? We welcome all of you guys. Guys, you. Sipiika oyo nakutwara omurimo gwangye noona nka MC wenyini. Wagwan man. Mwena nitubasiima mwebare ahabw'okuba egi ni development. Eki nikyo twatandikire omu kisanja eki every year kandi nitwenda omwaka ogurikwija let it gonna be mega guys. Let's enjoy Mbarara. All of you as we chill in Mbarara. Ra! Mayor you're most welcome. Let the RCC something. Then the last man mayor. Tash is my name. Karusia Speaker Mbarara City, the chairman of all speakers of Uganda. Ra! Are you well? Are you well? Dogo City! Mbarara hoye! Mwebale kwagala kibuga kyammwe eky'e Mbarara. Kati nze nga RCC atwala wano ndi musanyufu. Kino gavumenti ya Pulezidenti Museveni kye yayagalira ddala mubeere n'ekibuga kyammwe kye mweyagaliramu, mubeere happy mu kizimbe, security weeri. Kati enkulaakulana gye twagala buli kye mwagala okwetuusaako mukyetuuseeko, tufune akadde akabeera awamu nga bwe tuli wano olwaleero. Eno party ya buli muntu yenna owa buli kala owaki n'aba NUP mbalabyeko abatono abali wali nga nabo bali kweyagala so mubeere free. Eno party ya ffenna ffenna kudigida kucakala. Sigenda kwogerako bingi. Amannya gange nze Robert Kanusu, Deputy RCC atwala ekibuga ky'e Mbarara South. Thank you so much. Thank you so much. Aha abanyambarira mugumire muri buhoro muri buhoro gye. Mwebare mwebare mwebare. Mbwenu niinyenda kugamba ebintu bibiri reero nkabareka mukaza kurya dansi yaanyu. Eky'okubanza niinyenda kubasiima okwekunda. Mwebare kwekunda nk'abanyambarira, mwebare kukunda na Regi. Ekyakabiri mukimanye ngu buri mwaka nituba nitwija kusereburetinga site yaitu. Mbarara City Festival ti kintu kya politikisi. Eki n'ekintu ekiraababeereho mpaka. N'obu ndi meeya, n'obu ndirigaho niinyenda kigumeho. Ekyakandi. Niinyenda kubahuumuriza ngu eki muriyo nimuteekateeka abaingi nangwa ka nkibasiimire. Turi abeebembezi baingi omu sitomu. Twineho ba members ba paramenti bashatu. Ndi meeya wa city, nyine ba mayors ba divisions babiri, nyine ba councillors baingi. Kwonka okuguma nimukimanya ngu niinye ndikukora byona nikiba nikimanyisa ngu muunyinemu obwesigye bw'amaani. Eky'aha muheru, niinyenda kubamanyisa ngu esente gavumenti ezitaire omu bajeti Kutandika na n'Okwamunaana, Okwamwenda, turiyo nituza kubakorera orutindo rwa Katete. Orutindo rwa Katete muhuumure turiyo nituza kurukora. Twatungire okumanyisibwa ngu nituza kutunga biriyoni 5.7. Mbwenu mwehangaanemu kakye. Haza oku muraayehangaane n'oku, nimmanya ngu mwija kushemererwa baasebo na baanyabo. Mushemererwe gye, kandi ou oraahurire yaaremesibwa yaayenda ebe eby'oku, okozese karinda bwomeezi. Yes! Waaba noohurira, naakugira ngu ku oraabe noohurira noonda ngu ogyende aha rutindo oru turikuza kwombeka, eri izooba waashemererwa. Ku oraahurire waaremesibwa ebicweka ebi, oronde karinda bwomeezi ogiteho. Reggie, Yebare munonga. Niinyenda kusiima lastly the organisers. Destination Ankole, Abanyambarira itwe nka state titutairemu sente n'emwe. Aba beene nibagira ngu esente bazitaire omu festival babura kukura orutindo n'ebishuba. Abantu aba Destination Ankole bakozire omurimo muhango. Mwebare munonga okumobilizinga aba abantu aba Nile Breweries, aba MTN, aba Uganda Tourism Board hamwe na n'abo boona sponsors abatairemu sente. Nikibaasika mwekunde nk'abanyambarira. Kakyebezi Robert Mugabe, Etaara, hati ntaireho akandi kantu nibanyeta etaara kandi side mirror kuguma nindeeba n'ebiri enyima n'entindo za Katete ninzireeba. Mwebare munonga for God and my country I wish you well. Bambi mutengo z'amaani Meya waitu Kakyebezi webare munonga Kakyebezi nitukukunda munonga. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga lekaleba. Nyine amaani, noza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani, noza kukakasa ngu nyine amaani.